sukob, užas, mrale. Ne znam šta kažem, ovo je teška bolest. I pozdrav ljudi, ovdje je Čeličan komšije. I danas ću vam ispričati svoje iskustvo sa Deep Weba. Vjerujem da se svi čuje za Deep Web, šta je to otprilike. I pa ne znam, sigurno je onako 90% vas palo na pamet da ode na to. Ali ne znam, sad ću vam ispričati svoje iskustvo, čisto tako da imate neku predođbu o tome šta je to zapravo. Jer kad gledate youtubere i to, kad priču o tome, 90% njih, pa nije ni bilo tamo, čisto to rade zbog pregleda. Ali ja ću vam ispričati kako to zapravo. Uglavnom, Deep Web ide na neke osnove. Na njega se može pristupiti samo preko onog Tora, znači znate šta je Tor, onaj, kako se to zove, kao preglednik koji je potpuno anoniman. Znači nije ko Google onaj anonimni način, to nije ništa anonimno, to samo ne sprema povijest na vašem kompjuteru, ali Tor vam je potpuno anoniman, ne može stavljati web adresa, IP adresa točnije, i povijest se naravno briše. Zašto je to tako? Jer na Deep Webu, kao što znate, imate sve i svašta. Znači, od kupovanja oružja, pa organa, to su neke bazične stvari za koje ste svi čuli, ali tamo ima puno više od toga, naravno. Tamo imate i... Ja sam zapao na nekoj stranici s hakiranjem i sve i svašta i ne znam, imate svašta. Znači od hakiranja igrica mobitela, tako gluposti, nebitnih potpuno. Pa imate onih gdje baš možete hakirati cijele servere na nekim stranicama tipa Facebook, gdje se okupe najveći svjetski hakeri i pokušavaju zajedno hakirati, na primjer, Facebook. Ovdje imate svašta, možete narušivati ubojstva, bolesnih stvari, ali... dobro, to su stvari za koje ste sigurno svi već čuli, ali pa ne znam, na primjer, ja tu na mobitelu dalje imam taj Tor, pa mogu pokazati par stvari, ne znam koliko je to legalno, ali ajde, ja vam to pokazujem čisto zato da vi ne biste išli na to, jer vjerujte mi, opasno je. Kao prvo opasno, kao drugo mislim, zašto bi išli na to ako ste normalna osoba? Ja sam išao čisto jer me zanima. Naravno, to nije legalno, tako da nemojte ići tamo, čak ni ako vas jako zanima, vjerujte mi, bolje se ne zezati s time. Možete imati velike problema. Ja nisam imao na sreću, ali ne znam, možda budem imao, ko zna. Nadajmo se da ne. Dobro, uglavnom sad sam otvorio taj Tor. Ne mogu vas snimati ovako, zato što je to... kako da vam objasnim, ne možete uglavnom snimati niti screenshotat na tome, jer je to jako zaštićeno. Ali mogu vam pokazati ovako, ne znam koliko vidite, evo tu sam ušao na Tor. I kao prvo trebate koristiti onaj DuckDuckGo. DuckDuckGo, to vam je... kako da objasnim uopće? Neki preglednik koji je tako potpuno anoniman. Tamo pišete, ne znam evo šta, ali prvo morate na internetu pronaći evo recimo ja ću tu pogledati, Tor Web Links. Evo, trebate to pronaći. Evo, na primjer na Dark Web Links, evo, nemam pojma. Dobro, ovo tu nije tako. Dobro, evo, može. Evo, na primjer, zanima vas, ne znam koliko vam smijem pokazati, ali evo, ja ću vam pokazati, na primjer, ovo. Dobro. Ali imate tamo jako cool stvar koja vam se zove Hidden Wiki.
wiki. Vidite, to sam opisao sad ovdje, Hidden wiki. Sad će to će sad ući, kad tad. Da, još jedna stvar, to uvijek radite preko podataka, ne preko Wi-Fi-a. Zato što vam preko Wi-Fi-a neće naći ništa, ne želi vam tražiti. Evo, ja sam sad ušao na Hidden wiki. Kao što vidite, to vam je stranica koju možete naći na kompjuteru. Tu su vam sve ove linkove za te stvari. Evo, na primjer, mene zanima sada, na primjer, želim, samo sekundu, sad ću naći nešto. Evo, na primjer, sad sam ja ušao jedan link gdje možete kupiti Apple proizvode za Bitcoin. To je jedan malo onako bezopasnih linkova i tu sam ušao čisto zbog YouTube-a jer inače, ne znam, ne usudim se baš ulaziti na prodaju oružja preko YouTube-a, ali imate i toga, da. Vidite, tu sam ušao taj Bitcoin za Apple proizvode. Koji ćete tu platite Bitcoin i za taj Bitcoin vi dobijete Apple proizvod, znači tipa iPhone XS, XR i tako to. U biti, ajde pokazat ću vam to šta se sve može naći. Ne znam koliko je to legalno i da li ću ja sad imati nekakvih problema, ali idemo na Silk Road. Silk Road, vjerujem da svi znate čak šta je, svi koji ste se ikad zanimali za ovo. Tako da idem vam pokazati malo Silk Road, da samo nađem link, par sekundi mi dajte. Evo, na primjer ovo, to nije pravi Silk Road. Pravi Silk Road je zatvoren bio prije par mjeseci. Zašto? Zato što, pa mislim logično, neko dojavio policiji vjerojatno ili nešto tako, pa je Silk Road zatvoren. Ali evo, našao sam ovdje na primjer, imate ovo, tu možete kupiti, kao što vidite, marihuanu, neki hašiš, šta već je, ne znam, samo sekundu da vidimo. We are some of new dealers. Dobro, uglavnom nebitno, možete kupovati isto za Bitcoin, logično. Kao što vidite, drogu. Nemojte to raditi. Ja vam samo pokazam šta se sve može naći tamo, jer vas vjerojatno zanima, ali to je zato da vi ne morate ići. I nemojte to raditi, ja nikad nisam to kupovao, naručivao, logično, ali čisto idem tamo zato što je zanimljivo gledati šta sve ima. Niti nemam Bitcoin, tako da, dobro. Ok, sad malo da vam pokažem druge stvari, ne znam šta vas još zanima, ali uglavnom, Deep Web je jako komplicirana stvar. Evo, na primjer, ovdje imate i politiku i sve svašta. O Illuminatima, o ovom, o onom. Ako vas to zanima, zbog toga se isplati otići. Ja vam tu sad mogu pokazati kako vam se instalira. Ne bih ih preporučio, ali ajde. Čisto, ako nekoga jako baš zanima. Evo, imate ovako, odete na Google Play, znači najnormalniji Google Play. Upišite tamo Tor, kao što vidite. To downloadate, samo da ugasim, da vam pokažem cijelu proceduru, znači evo, onda kad downloadate, logično openate Tor, otvorite i tu stisnete Connect. I kao što vidite, za par minuta za par sekundi će vam se to connectat. Tu možete gledati koje to procese radi, vidite, ruta vam, nemam pojma šta radi, ne znam, ne razumijem se baš u to, uglavnom tu vidite, ali nije na to ništa opasno, vjerujte, opasno je tek kad uđete, malo, jer ako se zeznete i ako odete na krivi link, može vam policija doći na vrat, logično, ali
Ne znam, nemojte to raditi. Šta je još bitno da znate? Ako idete na to preko mobitela, nemojte to raditi. Čekajte samo sekundu da izmome ovo. Dobro, uglavnom, ako idete na to preko mobitela, nemojte, rađite preko kompjutera. I onda kada odete preko kompjutera, trebate instalirati ovo. NordVPN. To vam mijenja IP adresu i skriva vam logično IP adresu. Ja to nemam jer ne koristim Deep Web, ali kad bi vas zanimalo to jako, odite morate imati ovaj NordVPN, inače logično policija vas može otkriti. A druga stvar koju ćete trebati je isto vjerojatno Tor, samo preko kompjutera. Eto, tu imate isto taj Tor. I da, uglavnom to bi bilo to. Nadam se da sam malo objasnio taj Deep Web i tako to, i da nećete ići na njega. Ako odete, ne znam, sretno i pazite šta radite. I to bi bilo to, ljudi. Doviđenja, vidimo se.